Ani mung wngkha Phulkumari Debbarma. Ang tini video ma khaikha. Ang jotono no khwnarina muchungo, saimanrina muchungo je social media o je nugwi tongmani, ang aboni twi kok sanai. Ang tangwi kubun borok bai phaina nangkha, ang tei mohai mankha, ang jotono sanai. Ang Sunilni nogo santi maya, santi mayani bisingtwino ang kubun borok bai phaina nangkha. Tangwi ang santi maya, gorib hinwi nai santi maya ang. Homnino nokni rwkhlaijago, bar bar dur dur hinjago. Mohai bwrwino ani nukhungo toniya hwno. Sunilni buma bupha chwng ano bunani kudio dugar rok lathi rio. Sunil a jora kunu kok thaisa saya. Bihik bwsano tamo hin tamo hinya bo kunu gona naiya. Bihik bwsano kunu care khaiya tongo haino boni bo. Ano aswk hor dibor dibor Sunilni bupha chwng ano nokni rwkhlai tongo. Dugar lathi rwi tongo bunani kudio. Sunil aphuru kunu kok thaisa saya. Ang gorib bwsa wngmani bai gwnang nogo hamjwk sogwi nai ang aswkno osanti wngkha. Aswkno satokjakha. Ang haini bagwi santi maya wngwi kubun borok bai phaikha. Ano tabuk phano santi khe toninani risidi. Ano teibo ta naitukdi. Ang kaham no tongo. Ano osanti ta khaisidi. Ang norok nukhungo santi khe, ang norok nukhungo santi khe ma tongyani bodol ang oro phano tongphaisinai. Norok gorib bwsa hwnwi nai ano sak nangya, haiya. Kwrwi bwsa nukmani bai ano je khuk phai hwnwi sao. Ang aswk horni 12ta 1ta o ang nokni rwkhlaijagwi tongo. Sunil kok thaisa saya. Ang bono bwsai hwnwi asawi bo tamo lab mankha sa. Bini bagwi kok thaisa sama kwrwi, hama kwrwi. Bwsai bwsano phwrwngkha hwnkhe bo buma bupha chongmung nangjago. Buma bupha chongmung je kini kini nangjago, borokni bwsai mankha. Bahai khe bwsai hinkha. Nwng oro bahai khe bwsai hinwi manphaikha. Hairok sajago Sunilni buma bupha chong bai. Nokni rwkhlaijago hor dibor dibor. Horni 12ta 1ta rwkhlaijago. Ang o nukhungo bahai khe santi mannai. Bwsai wngnai borok bo bihik bai kok thaisa sai. Je khuk phaino hwnjago gorib hwnwi nai. Ang o nukhungo bahai santi mannai. Chamung nungma jaga bo khonde rijago buma bupha chong bai. Salni tin bela le mai chao, 1 taka kamai le khlai maya aro hwnjago. Sunilni buma bupha chong bai. Joto jaga no khontai. Gorib no nakhe gorib, gorib khao rok hinjago. Ang bai swkang nai rok hwno bwsla no. Kubun borok bai nai kainwi hwno gwnang sainai. Haino hwno. Hwnkhe ang aro bahai khe bwkha, ang aro bahai khe bwkha bathangbai. Ang kwrwi wngmani bai aswk khe satokjakha. Tai ano bunani kudiwi nai salsa ani bwkra nokhorwi thangkha. Sunilni bupha nokhorwi thangkha nokni, mohai bwrwi ani nukhung nokhorya sa ang tei nogo phaiya hinwi nai. Horni 12ta 1ta o nokhorwi thangkha. Hwnkhe ang khe biyang nongkhornai. Aswk hor dibor diboro 12ta 1ta o. Ang sak nogo thang thwinai chwrai gwnang. Ang a nukhungo tongkha hwnkhe se Sunilni bupha tai nogo kiphilya bo. Harok hino hwnkhe ang tai dino phaikha. Ani ma babu nogo phaikha. Ang ani ma babu nogo 21 din tongkha. 21 din tongmani yagulo Sunil kunu kok thaisa saoya. Bihik bwsa masa jama tongkha, bo bahai tong. Kunu phano swngya. Tabuk khe tamni bihik bwsani naituk. Tabuk khe tang naituk, ta naituk di tai. Bihik bwsano care khaima kwrwi. Tabuk khe tang naituk, ta naituk di. Ang nini nukhungo tongmani bagwino ang kubun borok bai phaikha. Ano a lamao kebo ta kebeng thung. Ano santi khe tonnani rwdi. Tai ani ma babu song, ani ma babu song beraina thangkha hinkhe bo bwsa nogo sable thangna muchungya tongba. Ani ma babu song beraikha hinkhe bo mwkhang maya hinjago sajago, kokrok sajakya gorib hwnwi. Hinkhe salsa khe tamo wngkha, salsa wngkha ani mano hwno gorib rok bai kainai chaliya, gorib bwsarok hai rok hwno, hinkhe ani ma dukhu nangjakha ang. Jaga jomi rwphai maya rok hwno. Hai rok hwn sao, rang puisa rok tubui maya hwn sao. Hinkhe ani ma babu song phuruni chimni no bwsa nogo hwnwi thangliya lachijagwi. Thangwi bo kunu se mwkhang twi se kok sajaya kunu ya hwnkhe ba. Thangliya ani ma babu song. Hinkhe ani babu hai kheno o koi dino thwikha. Ang Sunil song nogo santi maya, santi maya ni bisingtwi ang kubun borok bai phaikha. Borok gwnang nai kainai hwno bwslano, ang bai swkang nai hwno. Kaithung ta tabuk. Tabuk tai gorib borokno naithokna nang. Ta naithokdi gorib borokno. Ang bwswk osanti o tong, sabo sai manai. Sabo nogo sabo tamo wng tong, kebo sai maya. Ang bwswk osanti khe ma tongkha. Masiya manaiya rok khe ma tongkha. Songmaya rok wngphuru hwnkhe bo ano thik mote mai chariya. Ano hai khe rok toni o. Gorib wngmani bai aswk ang satokjakma nangkha. Ani chwrai achai phuru ni simi no ano osanti khlaimani Sunilni buma bupha song. Aphuru simi no ano osanti khlai nangmani. Chwrai achai phuru rang khoksa phano rwi maya hwnwi. Aphuru simi no ano satokna nangmani. Aphuru bo haino ani chwrai 1 mas 10 din wngkha. Aphuru bo haino nokao achukgwi nai. Haino kutugo tongo. Sunilni bupha mohai gorib borok rokno manwi nai wngliya, hai wngliya hwnwi nai. Aphuru haino ang Ang asugo 4ta baji tongo aphuru. Ang jotono muitu tongo. 4ta baji tongo. Ano kutugo gori bwsa. Nwma nwpha chwng rang rwphai maya. Hairok hwno aphuru aswkni 4ta tangkha. Ang aphuru phano mokol mwtwi khiklai ma tongo. Asa ang hai khe hwnjagwi sajagwi tongo khe. Bwsai wngwi borok kok thaisa saya. Bihikno care khaiya. Ang samna se tongnai aro. Ano aphuru chimnino gorib bwsa hwnwi satokjakma nangkha. Ano aphuru chimnino mohai khaikha. Ang jotono sana muchungo. Sabo nogo sabo tamo abo to saimanya. Tamo khe ang manjakmani kokno sakha. Ano kebo ta naitukdi. Ano santi khe tondi. Ang bai swkagwi gwnang bwsa bai kainwi hino kaidi. Ang to gorib no, gorib bwsano ang, gorib bwsano ta naitukdi. Ang aswk sana muchungo, jotono no, jotono no sao. Ang omo hai wngwi nai kubun borok bai phaina nangkha, santi maya wngmani bisingtwi. Ano kebo ta naituk sidi, ang kaham no tongo. Je case rwnani hinwi, je case rwma rwma bo jotono kiphil nadi. Ano tabuk santi khe tonnani rwdi. Ang norok nukhungo santi khe ma tongyani bagwino ang nokhorwi phaikha. Ano tabuk ta naitukdi, ani lamao kebo ta kebengdi. Ang aswk sana muchungo lukurokno.